Апостоли, мученицы и пророцы, святители, преподобнии и праведнии, добрый подвиг совершившии и веру соблюдшии, дерзновение имуще ко Спасу, о нас того яко благо молите, спастися молимся.